Ma ora senza luci si vidi chiaru nta lu video. Ti vedi? Vabbè, cavolo, quando l'ho visto. Cioè, proprio io gira a casa, no? A casa. Fermo e non scende. Fermo e non scende. Giovane! Oh! Milano! Con giustizia, al limite.